semuanya, balik lagi ke channel ini. Dan kali ini saya membeli produk untuk sepeda motor. Ini adalah spion Tomok yang saya beli dari toko online. Kalau nggak salah itu Bukalapak. Untuk harganya ini sekitaran saya dapat ini 65.000. Saja. Oke, beginilah penampakannya produk dari CNC. Spion ini saya beli modelnya, ini model Rizoma. Oke, langsung saja. Oke. Jadi inilah penampakannya. Bisa dilihat, kita dapat satu set dan isinya apa aja. Mari kita buka. Check it out. Oke, ini kita dapat dua buah spion untuk kaca spionnya seperti ini, berwarna biru. Oke, setelah itu apa yang kita dapatkan? Ini ada dua karet yang biasanya dan biasanya ini dipasang untuk motor kelas motor firing ya, motor CBR, Kawasaki, dan juga dan ini bisa dipasang di bagian stang. Dapat dua buah penutup untuk di atas biar tidak karat. Kita dapat cuma satu L ya, ukuran kecil, sayang sekali. Tapi ya sudahlah, tak apa-apa. Lanjut, kita dapat set baut yang lengkap ya. Mari kita buka. Dapat dua buah berbuat L. Ukurannya ini menyesuaikan ya. Oke, dua buah. Oke, bisa lengkap ya. Oke, inilah penampakannya. Kita dapat satu set seperti ini. Oke,
sekian dulu review singkat kali ini. Terima kasih telah menonton dan goodbye.